Part 2. Sige lang. Ayoko na, daddy. Student Tama license na. Sige lang, diretso ka lang, wala pa na. Relax ka, maingay. Ako na magsasalita. Yan. Sige lang, go. Sige. Sige. Yan. Sa onting tapa ka sa gas eh. Apa ka na onting sa gas lang. Ayoko. Sige, wag na muna. Preno ka muna. Dahan-dahan ka lang dyan ah. Preno, dahan-dahan. Release, apak preno, dahan-dahan lang. Tapos, baba, signal. Sige, signal ka. Yan, liliko ka dun. Hindi ko na yung kaya. Kaya mo yan, sige. Go, sige. Anong gagawin ko? Release mo yung preno, dahan-dahan. Alalay lang, alalay. Liliko mo. Hindi ko na to kaya. Sige, preno. Sige. Yan, sige, andar. Preno, sabi mo. Sige, dahan-dahan, release preno hanggang makaliko ka. Bilis, sige. Sige. Alalayan ka kita eh.